était lion. Et devant Élohim, dans la crainte et l'attente, au pied du Sinaï dont le sommet caché, d'une nuée ardente environnait Moshé, Israël fugitif avait dressé sa tente. Et le camp s'emplissait d'innombrables rumeurs, et le cri de l'angoisse et le cri de la haine se mêlaient dans la nuit à la voix du Cohen. Et vers un étranger, le peuple hurlait « Meurs !» L'homme de Mikraïm a vomi son blasphème, et l'insulte a jailli sur le nom profané. Et voici qu'Élohim vengeur a condamné les générations jusqu'à la 7e. Et voici qu'Élohim, comme un maître irrité, à cause du pécheur, ploiera ta tête impure, ô race d'Israël, et poursuivra l'injure 70 fois, 7 fois dans ta postérité. Mais la voix d'Yahvé parla dans l'ombre sainte. Écoutez, l'insulteur du nom, que nul vivant, comme un secret jaloux ne doit jeter au vent, sera, par les cheveux, traîné hors de l'enceinte. Tout homme imposera sa droite sur son front, et lui paiera, qu'il soit votre frère ou votre hôte, son âme pour son crime et son sang pour sa faute. Et les fils des tribus qui le lapideront, aux bêtes de la nuit livreront sa poussière. Par le mal sans pitié tu vengeras le mal. Le prix compensateur, payé pour l'animal, n'éteindra pas encore la dette meurtrière, et la mort d'un vivant engendrera la mort. Le sang lavera seul, comme une onde assez pure, le sang inexpié versé par la blessure. Frappe celui qui frappe est mort, celui qui mord. Ô mon peuple, voici la loi de ma justice. Fracture pour fracture, œil pour œil, dent pour dent, inextinguible feu contre bûcher ardent, vengeance du Seigneur contre le préjudice. Moi, je suis Yahvé, ta force et ton appui. Or l'implacable voix se tue dans la nuit noire, et loin du camp, pareil au bouc expiatoire, l'homme fut lapidé, lorsque l'aurore eut lui. Mais tout le jour, le sang des mouches venimeuses tournoya dans l'air bleu sur le cadavre impur. Et le soir, les corbeaux, aiguisant leur bec dur, rongèrent les 2 yeux dans les orbites creuses, et le ver pullula dans la chair sans abri. Et le nom fut vengé que nul être ne nomme, et Moshé, devant Dieu, chanta la mort de l'homme, conçu par Shelomith, la fille de Dibri.